Cu fin nos ta crea Proyecto Rotterdam? Pa duna oportunidad na muchanan cu tin talento na Aruba, pa crece futbolisticamente, bin Hulanda y por logra su soño, no? Nos tin orguyo di bisa aña pasa, via Proyecto Rotterdam, a nos como Proyecto Rotterdam, nos ta pone tres guy hunga den BBO. O pone hunga no, nos ta crea oportunidad pa tres guy aki, y bando y canando e caminda cu mester cana pa logra esaki, cu ta bay un top amateur club, extra training, tur dia na Hulanda, y despues 6, 7 luna, di miyones di hulandeses cu kier hunga den BBO, nos a logra tres mucha naci, creci na Aruba, logra yega na un BBO club. Idea pa nos ta pa hinca mas muchanan posibel den BBO club. Entonces aki nos ta crea un programa cu Profile na Rotterdam, cu ta un di top academy di Zuid-Holland, pa nos tambe cultura muchanan cu hunga halto. Na Rotterdam un biaha pa siman, pa un topa otro, crea familiaridad un cu otro, ta importante, y sigui pusha muchanan, esun cu ta na Hulanda pa sigui crece futbolisticamente, esun cu make cu BBO pa mantene na BBO, y esun cu ta den top amateur club, pa hunga lo mas halto posibel den amateur, y despues duna step pa BBO club. Esey ta un di mi ideanan, idea pa crea ambiente aki. So, mi vision ta pa misa, si nos ta logra pone mas mucha hunga halto na Hulanda, na 20, 33 mi tin sigur cu nos por make pa yega cu seleccion Aruba na Gold Cup na America. Anto, atras di esaki tin sponsor, hende cu cree den nos proyecto, tin hopi hende abou na Hulanda cu ta sponsor nos, y mayor mes sa cu, aunke futbol ta un sport di team, in the end is individual, bo tin casi inversion individual pa mucha. Mi kier bisa danki na Fair Class Experience cu crea oportunidad pa yuda nos proyecto. Mi kier duna danki na Bianca tambe, cu tin duna nos oportunidad pa contigo cu hende cos, cu tur hende cu cree den proyecto aki, mi kier bisa danki y mi ta kere cu huntos nos por haci futbol mucho mihor. M'a wordo invita door di Leo, so Leo bisa mi tin hopi talento aki na Aruba y m'a bin pa scout e talentonan di Aruba y pa wak con e nivel aki nan ta y pa wak y pa yuda nan tambe sa pasa e traspaso pa bay Hulanda uiteindelijk. Actualmente mi ta hoofdtrainer di onder 13 di NAC Breda, plus mi ta e coördinator di metodologia y prome cu esey mi tabata traha na Feyenoord pa 5 aña y prome cu esey mi tabata traha na FC Utrecht tambe pa 3 aña. Bon, so tin hopi talento aki na Aruba y tin hopi potencial tambe y m'a bin eigenlijk pa duna mi contribucion na e talentonan aki na Aruba. Plan cu nos tin eigenlijk cu Leo ta pa nos bin tur aña y pa yuda contribui na talentonan y na e potencial tambe na Aruba aki nan y pa yuda pa e stap tambe pa bay Hulanda un tiki mas chikito pa kies tambe un, dos of tres hungadornan cu potencial y pa yuda nan haci e traspaso pa bay Hulanda y hopefully tambe sama pa nan e hungadornan cu haci e traspaso di Aruba bay Hulanda pa nan tambe bay un proper club uiteindelijk na Hulanda.